Почта тӑкакӗсем ӳснӗрен хаҫат-журнал хакне 25% ӳстерме тивет. Темиҫе уйӑх каялла хаҫат-журнал ӗҫтешӗсем ҫакӑн пирки хурланса пӗлтернӗччӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ кӑларӑмсен тиражӗ палӑрмаллах чакасран шикленнӗччӗ. Паян 2014-мӗш ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулхи ҫырӑнтару тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Вулакансен чӑваш кӑларӑмӗсене илсе тӑма май пур-и? Хаҫат-журнал йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухнӑ? Кун пирки пирӗн тепӗр сюжет. Паян информацие тӗрлӗ ҫӑлкуҫран илме пулать. Ҫамрӑксем акӑ телекӑларӑмсемпе те, хаҫат статйисемпе те интернет урлӑ паллашаҫҫӗ. Тӗнчери хӑш-пӗр хаҫат хут кӑларӑмран электронлӑ тӗслӗх патне куҫрӗ. Ҫапах та алла хаҫат тытма хӑнӑхнӑ аслӑ ӑру хыпар-хӑнара ҫак мелпех пӗлесшӗн. Паянтан вулакансем почта ещӗкӗсене килсе выртакан хаҫатсемшӗн ытларах укҫа тӳлеме пуҫларӗҫ. Правительство йышӑнӑвӗпе Раҫҫей почтине пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илекенсем патне ҫитернӗшӗн субсиди уйӑрма пӑрахнӑ. Халӗ вара почта тӑкакӗсене вулакансем ҫине тиенӗ. Раҫҫейре хаҫат-журнал хакӗ 25% ӳснӗ. Регион тата район хаҫачӗсен ҫырӑнтару хакӗ вӑтамран 200-250 тенкӗпе танлашать. Раҫҫей шайӗнче тухакан хаҫатсен 400-800 тенкӗ таранах. Пичет кӑларӑмӗнче ӗҫлекен журналистсен хаҫат тиражне упраса хӑварма пысӑк ӗҫ туса ирттерме тивнӗ. Ҫурри ытла пайне эпир ҫырӑнтарнӑ ҫӑмӑллатнӑ хаксемпе, пӗлтӗрхи хаксемпе ӗлкӗртӗмӗр эпир ӑна ҫырӑнтарса апрелӗн пӗрремӗшчен. Ҫавӑнпа та 15-мӗш ҫулта йывӑртарах пулассӑн туйӑнать. Ҫапах пирӗн журналистсен, хаҫатра ӗҫлекенсен питӗ тӑрӑшмалла пулать паллах, енчен те ҫак кӑтартӑва ҫитес тесен. Халӗ вулакана илӗртес тесен тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме тивет. Интереслӗ статьясем ҫырмалла, кӑткӑс ыйтусем хускатмалла теҫҫӗ журналистсем. Хаҫат-журнал вулама хӑнӑхнӑ ҫынсем те кӑларӑмсенчен пачах сивӗнмеҫҫӗ. Ҫапах та унчченхи пекех икӗ-виҫӗ хаҫат ҫырӑнма май килмӗ. Вӗсенчен пӗрне ҫеҫ суйлама тивет теҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтра хаҫатра темиҫе тӗрлӗ те ҫырнӑ-ха. Халь ЗОЖне те ҫырӑннӑ, сывлӑхне те, кил-ҫурт хушма хуҫалӑхне те ҫырӑннӑ. Халь каҫал енне кӑна юлнӑ. Мӗншӗн тесен укҫи-тенки ҫитмест халь. Хаксем ӳсрӗ, ҫавӑн пирки ҫырӑнаймастӑп. Хаҫат-журнал ӗҫченӗсем тӗпрен илсен 2014 ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулшӑн ҫырӑнтару тапхӑрӗ ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине палӑртаҫҫӗ. Кӑларӑмсен шӑпишӗн журналистсем ҫеҫ пӑшӑрханман. Кунта вулакансен тӳпи те пысӑк.